CRB est aujourd'hui un des plus vastes réseaux du secteur suisse de la construction qui rassemble près de 60 associations, plus de 50 éditeurs de logiciels et est membre d'organisations et de commissions nationales et internationales. CRB est une des rares organisations qui met en relation tous les acteurs de la construction et de l'immobilier tels que maîtres d'ouvrage, architectes, ingénieurs, entrepreneurs, artisans, fabricants et exploitants. Les standards CRB aident au calcul unifié des coûts, à la description, à l'estimation et au décompte clair des prestations. La numérisation croissante du secteur de la construction impose une évolution des standards actuels. Des contenus et règles précieuses sont amenés à se transformer en de nouvelles technologies et en schémas de données viables. Mais comment est-ce que cela a débuté? Remontons ensemble l'axe du temps. In der Schweiz ist dieser Wunsch für die Gründung eines Studienbüros für Baurationalisierung Ende der 50er Jahre entstanden. Gleichzeitig hatte die Zentralstelle zu Beginn 1964 bereits das Projekt formuliert für die Entwicklung einer Systematik als Grundlage für die Erarbeitung eines Baukostenplanes. Monsieur, c'est un instrument de rationalisation du travail dans les bureaux techniques, dans les bureaux d'architectes, dans les bureaux d'ingénieurs civils et dans toutes les administrations techniques qui s'occupent de construction. Für den Bauherrn bedeutet die Einführung des Baukostenplans der Schweizerischen Zentralstelle für Baurationalisierung die Möglichkeit, sämtliche Bauten, die gleichzeitig oder nacheinander abgewickelt werden, zu vergleichen, zu kontrollieren und vor allem statistisch auszuwerten. Dieser Baukostenplan war auch die Grundlage, wurde auch als Grundlage entwickelt für die Erstellung eines Normpositionenkataloges, das heißt ein Arbeitsmittel zur Vereinheitlichung und Präzisierung von Leistungsbeschreibungen. CRB est devenu le lieu de rencontre des acteurs de la construction en tant que bureau technique de la recherche constructive suisse. Il a mis en place les bases de la planification et de la détermination des coûts d'ouvrage. Dès les années 60, le pari du traitement électronique des données est fait. Les architectes envoyaient leur liste d'articles rédigés à la main au CRB, qui calculait alors le coût de l'ouvrage. Unterschied von dort, wo ich Präsident geworden bin und das Präsidium wieder abgegeben habe, ist vielleicht das, dass wir ein Netzwerk ausbauen in der ganzen Bauwirtschaft. Und dass wir immer versucht haben, im Vorstand, in der Geschäftsleitung, die Geschäftsstelle, das Produkt, die Qualität vom MPK, von unserer quasi Grundnahrung, zu verbessern. Au cours des années suivantes, le nombre de chapitres CAN, mais aussi d'associations partenaires, de membres et d'utilisateurs des outils CRB augmenta rapidement. Les années 90 furent marquées par l'unification intersectorielle des structures et par l'introduction d'un échange de données grâce à l'IFA 92. Au tournant du millénaire, l'offre s'est élargie à l'ensemble du cycle de vie d'un ouvrage. Les événements et les cours de formation continue se sont intensifiés et la livraison et l'échange de données ont été optimisés. Der MPK beschreibt eigentlich in der Form, wie er heute besteht, mehr oder weniger sämtliche Leistungen, die für die Erstellung von einem Bauwerk notwendig sind. Der MPK wird ja von Planer und Unternehmer gemeinsam erarbeitet und darum ist es ein ganz wichtiges Instrument für die Vertrauensbildung in der Baubranche. CRB ist es 2017 gelungen, mit dem EBKP Gate die Verbindung zwischen EBKP und NPK herzustellen. Dazu wird die dritte Ebene des EBKP, das Element, weiter zergliedert in kostenbildende Komponenten, die einer Arbeitsgattung zugeordnet werden können. Ohne NPK wäre die Schweizer Baukultur nicht das, was sie heute ist. Das ist etwas, wo jeder weiß, wenn ich plane, ist das ein Teil vom Bauen. Teil der Pionierarbeit ist, dass der CRB es geschafft hat, den Baubeschrieb
um einen ähnlichen wichtigen Faktor zu machen, wie die Planung, die Ausführung und der Betrieb von einem Gebäude sind. Und das ist in meinen Augen eigentlich die Hauptpionierarbeit vom CAB. Im Vergleich zum Ausland haben wir Normen und Standards, die in Europa gar nicht oder nur wenig vorhanden sind. Und das ist natürlich jetzt ein riesiges Potenzial, das wir natürlich doch in diesen Gremien in Europa aktiv einbringen. CRB offre le réseau et la plateforme pour numériser davantage les standards de construction dans tous les corps de métier. Wir glauben, dass im Zusammenhang mit der Digitalisierung der Prozess der Standardisierung noch mal wesentlich schneller wird. Aus diesem Grund wollen wir auch näher an Anwender, näher an Kunden, näher an den Markt, dass wir schneller Standards bringen, aber auch schneller überarbeiten. Und die Standards werden wir über den gesamten Lebenszyklus von Erbauten müssen anbieten. Au CRB, les projets innovants concernent le calcul des frais sur la base de maquettes 3D, l'appel d'offres par partie d'ouvrage, une plateforme de valeur référentielle et des jeux de données unifiés pour la description de matériaux de construction, sans oublier le développement des groupes de travail et d'une community. Toutes et tous sont invités à participer à l'aventure et à collaborer pour faire passer un nouveau cap aux standards de la construction. CRB, 60 ans de standards pour le secteur de la construction.